ilusad hommikud. 16. aprill, viies aasta. Viies aasta me oleme siin. Alustame Raplamaal, Laukataguse talust. Meie tubli grupp, 12 inimest. Esimene etapp, täna on esmaspäev. Ja täna on küll hommikul tuli igal pool natuke nagu vihma, aga noh, meil on kardena nagu abiks nagu ja peale sellist toredat rattasõitu me teeme enda rattad uuesti puhtaks nagu. Nii et tere tulemast ja jälgile meid YouTube'is nagu, teeme ära! Nii, kuna täna Raplast tuli padukad ja Tallinnas tuli ka natukene vihma, siia jõudsime, siis ilm oli täpselt samasugune kui praegu. Aga meie olime Viljariga väga kaval, me panime rohelised kostüümid selga, siin on peale kirjutatud TIRTSÜIT! See on suurepärane toode! Siis me teadsime, et mets on märg. Mets on märg ja on natuke nagu tuuline, muidugi praegu on 17 kraadi sooja, me oleme nendes nagu ühed nagu asjad, aga noh, kihvt asi, roheline, hästi näha, võimalikud lukud, asjad, värgid, osta saab Hawaii Expressi nimelisest nagu firmast ja naistel on hästi ilus variant, halli värvid ja roosade lukkudega. Külastage Hawaii Expressi! Ma ei ole kunagi Karujärvel käinud, aga seal on sukkene sammal ja... See on Männimets. Männimets. Sobib pätti. Ja me jõuame mere äärde välja seal. Aga... Ja nii! Rapla maratonirada tehtud. Mis tähendab maratonirada? See ongi see, et 40 kilti mõjusad sõitud. Tegime viimased veel keava mäed peale. Heine. Nii et kõik oli väga kift. Ja sellel aastal Rapla maratoni toeta meid kardena, samamoodi, et natuke võib kuulda, seal pestakse meie jalgratteinega. Aga suurepärane, need ristad ongi selle jaoks, et saaks osta endale, kasta aeda, teha aiatööd ja kõik muid asju. Aga vaadake nagu ümber ringi, aga siin me oleme väga ilusas kohas ja see on Laukataguse puhke küla. Keegi mulle just nagu helistas, aga noh, vahet ei ole, siin on suurepärane võimalus. Sau, tiik! Tiik ja rohelised konnad! Rohelised konnad! Nii, kohe on pesemine, teeme väikse nagu snäki, põrutame praumi peale, seal teeme ühe hea supi ja ongi, meie õht on Tuulikute maal. Tuulikute maal ja see on Saare maal ja Karujärve, seal me teeme ühe hästi vinge esimese tutumise õhtu, nii et väike video toob ka sellest nagu. Homme on Saarema Karujärve etapp.